Hola, soy David Molina, soy adiestrador canino profesional y campeón del mundo de Agility. Hoy vamos a hablar sobre los cachorros y es que es muy importante empezar a trabajar con ellos desde que llegan a nuestra casa, marcar unas pautas y seguirlas a rajatabla. Un cachorro desde que nace empieza a aprender cosas y es en la etapa sobre todo entre los 3 meses y el año donde se impregna de todo lo que le vayamos a educar y de eso vamos a hablar hoy. Desde que un cachorro llega a casa es muy importante sociabilizarlo con las personas. Se tiene que dejar tocar, se tiene que dejar manipular, pensar que tiene que ir a un veterinario que le va a mirar entre los dedos, le va a mirar la boca. Luego tenemos que tener unas pequeñas pautas de educación canina ya desde el principio, se le puede trabajar perfectamente la llamada cuando empezamos a sacarlo. Tenemos que saber jugar con él y tener ratitos para jugar con él. Está muy bien también que se socialice con perros en el parque, pero es muy importante y vital que gastemos 5 o 10 minutos de nuestras vidas al día para nuestro cachorro. Tenemos que saber elegir los juguetes, tienen que ser juguetes blanditos, que no le molesten en la boca, tenemos que saber cómo moverlos, tenemos que generar la expectativa con respecto a ese juguete. Y luego también desde el principio lo que genera más conflicto con nuestro perro es el tema del pis y las cacas. Ya sabemos que hay perros que les cuesta más que a otros. Es muy importante por la mañana darle lo primero de todo su primera toma y seguidamente cogerlo en brazos, bajarlo y sobre todo, y eso sí, montar una fiesta cuando haga un pis o una caca en la calle. Ya tienes las pautas para enseñar a tu cachorro y recuerda que su educación comienza desde que llega a casa.